Бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ эһиэхэ баҕарабыт үөрүүнү, дьолу, үлэттэн эйэни, үлэттэн ситиһиини, дьонтон эйэни, күннээҕи олохтон дуоһуйууну үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Билсэн нүөмэргэ түөдэники тутаҕас тоҕуһун сэттэ. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиигэ кыттыһан, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Уонна бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт биһиги биэриибитигэр кыттаргытын биллэриэххитин сөп. Дьэ, биһиги бастакы түһүмэхпитигэр Михаил Михайлович Постников, эһиги үчүгэйдик билэр үтүөкэн киһигит бүгүн эмиэ ыалдьыттыыр. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, мануальнай терапия бырааһа. Билэргит курдук кини бу тоноҕоһу, сүһүөҕү, уҥуоҕу эмтиир. Ол туһунан биһиги бу инники биэриилэргэ көрдөрбүппүт, сүбэлэрин истибиппит. Онтон бүгүн тоноҕос хамнааһыныттан сүрэх, тымыр үлэтин, онно сыһыаннаах ыарыыны туоратар, сэрэтэр туһунан кэпсэтиини истиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Баһаалыста, Михаил Михайлович. Уонна бүгүн кини сиэннэрэ Вера, Айта биһиэхэ көмө буолуохтара. Үтүө сарсыарданан бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ дойду үрдүнэн саамай элбэх өлүүнү-сүтүүнү аҕалар сүрэх-тымыр ыарыыта буолар. Бэл диэтэр онкологическай ыарыылары ырааҕынан баһыйар. Ол биричиинэтэ туохханый диэтэххэ, билигин аны үгүс быраастар, учуонайдар бу биричиинэтэ тоноҕостон сыһыаннаах диэҥҥэ кэлэн эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, кэнники кэмҥэ кырдьаҕас саастаах эрэ дьон буолбатах, эдэр дьоннор инфарктаан, инсуллаан улахан маннык эмсэҕэл улаханнык эмсэҕэлииллэрэ күн-түүн элбээн иһэр. Ол иһин биһиги эмиэ бу бүгүҥҥүттэн ыла ити темаҕа балайда сиһилии тохтуохпутун наада. Ол гынан баран бу наһаа киэҥ, наһаа глобальнай проблема. Ону хайдахтаана аҕыйах мүнүүтэ иһигэр ылан бурдук бүлүүһэҕэ ылан ууран биэрэр кыаҕын суох. Төһө да баҕарбыппыт иннигэр. Ол иһин мин бүгүн эһиэхэ обзорунай курдук уопсай тугун биричиинэтин уопсай сүнньүн кэпсиэм этэ. Уонна бу биричиинэтэ Михаил Михайлович, аха. Ити иннинэ билигин видеосюжетты көрүөххэйин дии? А, көрүөххэйин, аха. Так. Ааспыттарга көдөрбүппү курдук бу Корея эдэр ыччаттара үҥкүлүүһүллэллэр. Манна мин бу именно бу монньуларынан хайдахтаах курдук хамнаналларый, хайдахтаах курдук үчүгэй манна тоноҕостоохторуй диэн ити ордук тоҕуһалаан этиэхпин баҕарабын. Манна мин бэйэм эмиэ боруобалаан көрбүтүм, ити туохтан наһаа уустук эбит оҥороору гыннахха. Ити манна тоноҕос үчүгэйин таһынан аны олох үчүгэй вестибулярный аппарат буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, төбө манна хамнаттан да сотору киһи мэйитэр диэн киирэн барар уонна координацияҕын сүтэрэн киирэн барар. Көрдөххө худургу баайдык көстөр дии. Отто балар булан хайдахтаах курдук чэпчэкитик бу үҥкүлүү ханныыллары биир да кэ охтубат, биир да кэ тэмтээкэстээбэт. Оннук үчүгэйдик сайдыбыт. Ол иһин мин этиэхпин баҕарабын, бу биһиги оҕолорбут, биһиги ыччаттарбыт эрдэттэн бу көрүҥ хайдахтаах араас балаһыанньа этэргит. Вот. Эрдэттэн сэрэнэн, эрдэттэн иннэ дьарыктанан сырыттахтарына биһиги эмиэ итинтэн итэҕэһэ суох доруобуйалаах булуохпутун сөп. Ол иһин даҕаны мин бу бүгүн аан бастакы истиэндэ аан бастакы хартыынаҕа бу ытык кырдьаҕаспытын Титов Семен Титович диэн 110 саастаах бу долгожитель уһун үйэлээх киһини бу манна аан бастакы көрдөрөбүн. Вот. Кини 110 саастаах. Көрөҕүт хайдахтаах курдук бу осанкатын көрүн. Хайдахтаах курдук көнөтүк тутта олорорүй. Вот. Ол аата кини бу тымырдара, бу моонньун тымырдара, сүрэҕин тымыра мэйиитигэр хааны, кислороду олох үчүгэйдик Ол да иһин кини оттон итиччэ сааһыгар диэри үлэлээн-хамнаан кэллэҕэ дии. Оны мен этиэхпин Ханнык сир баҕарабын. олохтоох этэй? Эдьигээн Эдьигээнтэн тутул Эдьигээнтэн төрүттээх. Төрүттээх Эдьигээнтэн төрүттээх. Вот. Уонна оттон маннык кырдьаҕастар биһиэхэ аҕыйаҕа суохтар. Мин хас да кырдьаҕаһы кытта кэпсэтэн, алтыһан, кинилэри кытта сэһэргэһэн, хайдах туттан-хаптан, олорон ханнаан кэлбиттэрин интэриэһиргээбитим уонна ол туһунан материалы мин балайда муспутум. Уонна баҕа санаам диэн бу биһи оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар ол кинилэр олохторун сиэрин, кинилэр хайдах тутта-хапта сылдьыбыттарын уонна кинилэр курдук аһаан-таҥнан сырыттахпытына биэданы мин балайда уһуннук олоруохпутун сөптөөх диэн. Вот. Онно чэ самай сүрүнэ диэн бу доруобуйаны хайдах гынан кылгаппата үйэни кылгаппатах киһи, буортулаабатах киһи диэн вопрос турар эбит. Ол курдук Мечников академик этэн турар, киһи орто сааһа 105 сыл буолуохтаах диэн. Оннук ресурса бэриллибит. Ол иннинэ өлөр буллахына насильственная смерть диэн ааттыыр кини. Оны биһиэхэ сахаларга дааны 105 тиийбит дьоннор бааллар эбит. Уонна сүүстэрин ааспыт дьоннор аҕыйаҕа суохтар. Аны ол хайдах гынан биһи дьэ бу элбэх сыыһаны, алҕаһы оҥоробут бэйэбит билбэппитинэн ким соруйан оҥоруоҕай билбэппититтэн биллэн турар. Ол ону дьэ көрдөрөн, билиһиннэрэн, баҕар ким эмэ өйүгэр хаалан бу кырдьык манна сыыһар эбиппит, манна туораттахпына балайда бу давлениебыт да көнүөн сөп эбит, сүрэхпит төлөтө үчүгэй буолуон сөп эбит диэн түмүк оҥостуохтара диэн дьэ бу таһааран көрдөрө сатыыбыт. Онно саамай сүрүннээҕинэн сүрүнүнэн бу тоноҕос, особенно бу тоноҕос туохтарын этэллэр. Тоҕо диэтэххэ бу алта үөһэҥҥи тоноҕос моой тоноҕоһунан тоноҕос артерията диэн позвоночная артерия мэйиигэ тиийэр уонна кини первую очередь кислородынан хааччыйар. Отто киһи мэйиитэ кислородка бэк кыратыктаны кислород концентрацията түстэҕинэ сбой берер. Ити компьютер сбойдурун курдук. Түлүпүөнүҥ сбой диир компьютер оннук сбой берер, оччоҕуна сыыһа команда барар. Вот. Холобура билигин ити Россия үрдүнэн даҕаны аан дойду да үрдүнэн элбэхтик ити туһунан кэпсиир көрдөрөр буоллулар. Вот тоҕо диэтэххэ бу бэт борустой. Бу маны бу сыыһаларбытын туораттахпытына, манна дьарыктаннахпытына, бу мэйибит үчүөрдүлэлэтана, команда үчүөрдү бардана, давлениебыт тахса уохтах. Давление ыарыыта диэн хуох дииллэр. Билигин иннэ диэн диагноз диэн хуох дииллэр билин даже. Тоҕо диэтэххэ, ити бэйэбит сыыһабытыттан давление баар. Давление хайдахтан үөскэ уохтаах. Организм бэйэтэ, бу компьютер бэйэтэ быһааран, бэйэтэ тэҥнээн иһиэхтээх. Тэҥнээбэт буоллаҕына, ол аата биһи ол компьютер бүтүө туора мэһэйдииллэбит. Ол компьютер мэһэйдиирэ диэн бу, бу схема бар. Маны мин уруккуттан элбэх киһиэхэ пациеннарбар көрдөрө сатыыбын. Бу манна көстөр. Холобура бу холобура кини туох диэн буолар нервус вагус уонна нервус симпатикус диэн икки нервэ бу продолговатый мозг диэн бу позвоночная артерия киирэринэн барар ол онно кислород тиийбэтэҕинэ ити түҥтэн хамаанда барар нервус вагус диэн сүрэх тэбиитин бытаатыннардар ол аата утуйарбытыгар сынньанарбытыгар наада Онтон нервис симпатикус сүрэх тэбиитин түргэтэтэр, үлэлиир-хамныыр бодрустубут кэммитигэр. Онтон бу бой бердэҕинэ төттөрү аны түүн нервис симпатикус үлэлээн кэлэр. Ол иһин уһукта-уһукта утуйабыт, кыайан утуйбаппыт дииллэр. Онтон күнүс буоллаҕына сэниэбит суох, уубут кэлээллэр дииллэр. Ити бу аҥардас бу туохтан. Сөп. Хайдах оннук Михаил Михайлович, аны дьэ бу оҕолорбут бүгүн тугу көрдөрүөхтээхтэр ити? Так, дьоннук ити эппитим курдук барытын киһиппит дабат, ону биһи билигин че манны конкрет манны кэлэлэрин Дьэ оҕолор. Итиннэ сыһыннаах холобура бэт борустуойдары бу саҕалыахайын. Вот. Итиннэ биллэн турар бу моой булчугнара олор эрийэ-буруйа ыга хамылан тардан кэбиһэннэр бу манна ити позвоночнай артерия улахан мэһэйи үөскэтэр. Ол иһин бу былчыгыннарбытын бэйэннар ууннара уоннаннар босхо иһиллэрин ситиһэ тахтааппыт. Ол иһин бэйэҕитин маннык тест оҥорон көрүөххүтүн сөп. Бу свободно олорор, ман аргаарды бу утарыласпакка төбөтүн буддэргиттибит. Бу маннык эргиттэххэ, бу сэҥийэбит манна почти тиийэ сыһыахтаах. Ити норма. Ону үксүгэр була тиийбэт буолаайа, бу дыкыныма иҥнэн хаалар. Ол аата манна туох эрэ тутаайа. Бөттүгэр эргиттибит, эмиэ бу манна санныгар тиийэ кэлиэхтээх. Аны бу кэннин диэки барда, маннык гыннахпына бу сирэйин туга бу тугу кытта муостаны кытта параллельно буолуохтаах. Онтон бу умса ыытабыт уонна бу эргитэбит, ити локатор хайа баара балаһыанньа үлэлиирин курдук манна свободно эргийэлиэхтээх. Бу маннык. Маны бу эргийэ свободно манна иһиллэр буоллаҕына, ол аата бу бытымырбыт үчүгэйдик үлэлиир эбит диэн буолар. Уонна биир саамай боростуой тугу сүбэлиэм этэ бу тест бар маны. Сарсыарда уһуктат илигитин бу илигитин бурдук тутан кэбиһэт. Маннык туттугут, өчөөнө бу фалангалара манна хамсыстыахтаах. Хамсыстар, бу хамсыстар буллаҕына үчүгэй. Ол аата манна мэһэй суох. Ону үксүгэр буоллаҕына тиийбэт буолар. Манна сылдьабын. Илиилэн бырдыкына тылла тиийбэт. Аны сарсыарда уһуктаатара. Сорохтор күнүс бырдыкыналар тиийэр миэнэ үчүгэй эбит диэханылар. Оннук буолбатах сарсыарда эрэ оҥоруоххуннар. Онно эрэ кини достовернай. Биир боростуой тест ити. Иннэ гынан уһуктааты илиигитин бырдыкынан бэрэбиэркэлэнэр буолуҥ. Маннык сыстар буолла, ол аата манна эрэх-тураах баар. Ол аата иһин оҕус эбит диэн. Онтон манна мэһэй буолладан илиилэрэ тиийбэт буолан хаалар. Аны дьэ бу былчыҥнары хайдах гынан ууннара тымната сатыахха эбит. Билин оҕолор көрдөрүөхтэрэ, чээрэ көрдөрүмэр оҕолор. Бириэмэбит кылгаан иһэр. Так, ити курдук. Так, бурдук бу скуловой уҥахтан тутта, катахтарыттан ыллылар уонна үскэ диэри вдох, вдох оҥордубут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, выдох, умса барда. Инна утралаан кэннин диэки хайыгытым. Ити, ити биир боростуой битте. Аны сүүс көтүттэн анньаҕыт. Сүүс көтүттэн. Вот. Эмиэ иннин диэки анньаҕытыгыт. Яра үскэ диэри вдох, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, Дьэ, Михаил Михайлович, бүгүҥҥү сүбэҕэр эйиэхэ улахан махтал буоллуҥ. Өссө даҕаны кэлэ турар биһиэхэ билигин рекламаҕа тохтуубут. Дьэ, махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Дьэ, тыа иһигэр нэһилиэгэр кулууп уонна общественнай үлэ оруоллара сүрдээх улахан. Онон дьэ бу ырыа барахсан кулгааҕа эрэ сымнаппат, куту-сүрү ыраастыыр, киһини олоххо тардыһар сүрдээх улахан күүстээх. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгин Туйаара дьахталлар вокальнай ансаамбыла ыалдьыттыыр. Ити сарсыарда буоллун. Билигин биһиги Саха Республикатын культуратын туйгуна Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Гордость Амги бэлиэ хаһаайына, мелодист, баянист Анатолий Константинович Слепцов тылыгар, мелодиятыгар уонна баяҥҥа доҕуһуолугар Туйаара вокальнай ансамбль толоруутугар Сэргэ бэһим диэн ырыаны иһиттибит. Ыалдьыттары кытта билсиэххэйин Сардана Анатольевна Слепцова Амма улууһун Сэргэ Бэс сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта, Туйаара вокальнай ансаамбылы 2005 сылтан салайар. Кини аҕата Анатолий Константинович Слепцов Саха Республикатын культуратын туйгуна, Сулухаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Гордость Амги бэлиэ хаһаайына диэн ити биллэрбитим. Дьэ, үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Сардаана Антоновна эйгиттэн саҕалыахха дьэ бу ансамбль кыттыылаахтара бары араас эйгэҕэ үлэлиир үһүлэр дии. Дьэ хайдах дьэ билигин үлэлии хамсыы дьаргыт туһунан көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста сырдатара. Үтүө сырданан күндү сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ биһиги оттон ансамблбытыгар билигин коллективпытыгар 17-бит. Бары араас эйгэҕэ үлэлиибит. Ол курдук оттон үөрэх үөрэх эйгэтигэр бюджетнай тэрилтэлэргэ оттон үлэлиибит сөп бары оннотто пенсионердар да бааллар дьиэ хаһаайкалара да бааллар дии курдук сааһыттан тутулуга суох сааһыттан тутулуга суох оттон үксэ былаана били тэриллибиппит уже 30 сыл буолла биһиэнэ инньэ гынан били алтончалары чугаһаан эрэбит саамай эдэрбит отуччала отуттаах диэбит курдук Уонна үксэ буллан алтуончалаах, биэһиннээх диэбит курдук. Онуттан билигин коллективпытыгар 17-бит, бүгүн манна эһиэхэ 13 буоламмыт айаннаан тигинэтэн тиийэн кэллибит. Аха. Оннуттан ону таһынан бу 17 киһи таһынан араас сылларга биһи коллективпытыгар отуттан тахса кыыс сылдьан ааспыт эбит ааҕан көрбүппүт бэйэбит да соһуйдубут онон отто түгэнинэн туһанаммыт бу күөх экранынан биһини көрө олорооччуларга араас сылларга биһи коллективпытыгар сылдьан ааспыт кыргыттарга привеппитин тиэрдэбит эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэххэ Кырдьык даҕаны Елизавета Кондратьевна Веревкиналыын дии. Мы билигин кэпсиэ буолла диэн Анатолий Константинович бииргэ алтыһан үлэлээбиттэрбит. Дьэ, Анатолий Константинович, бу ансамблы дьэ хайдах хаһан тэрийбиккит туһунан истиэхпитин баҕарабыт уонна ити аатыгар тохтуохпутун баҕарабыт. Тоҕо Туйаара диэн аатыгар баалыста. Так, бу мин 1989 сыллаахха Эргэ Бэскэ үлэлии кэлбитим. Так, бу Эргэ Бэс диэн бөһүөлэк Амма кырыс сирин баһылааһын диэн республиканскай программа иитинэн тэриллибит иккис бөһүөлэк буолар аан бастаан Мээндиги 82 сыллаахха тэриллибитэ. 83 сыллаахха буоллаҕына бу Амма улууһугар Сэргэ Бэс, Чурапчыга Хахыйах уонна Таатта улууһугар Даайа Аммата диэн үс бөһүөлэктэр тэриллибиттэрэ. Так, мин 19 сыллаахха тоҕо кэлбиккиний диир буоллаххына, ол иннинэ мин 14 сыл Алтан нэһилиэгэр үлэлээбитим. Уонна бу саҥа эргэ Кулууп үлэһиттэрэ ити икки тыһыынча 85 сыллаахха тэриллибит кулуупка бу түөрт сыл устата олох ытаан үлэлээбэтэхтэрэ. Эдэр дьоннор кэлэ-кэлэ ыл аҥаара игин үлэлии-үлэлии баран хаалаллар этэ. Ону ол мунньахха киирдэхпитинэ наар эргэ бэскэ үлэһит суоҕун туһунан наар кэпсэтии буолар этэ. Ону чэ мин ол кырдьаҕас киһи мин баран көрүүм диэммин тылланаммын. 19 сыллаах муус устар манныгы күнүгэр кэлбитим. Онно кэлбитим оттон кыдьык даҕаны бу эдэр ыччаттар буолла бары комсомоллар сүүрбэлэриттэн таххабыт сүүрбэһиттэлэ хаамай кырдьаҕастара. Сүүрбэттэлээх игин дьоннор. Ол барыта эдэр баҕайы дьоннор этилэр. Инньэ гынаммыт оттон кулуупка үлэлээн мин ол бэйэм бу коллективнай ырыалары тэрийэрбин үрдээн астынабын. Бэйэм үөрэҕим оттон баянист хормейстер диэн. Ону Алтаҥҥа ол иннинэ 79 сыллаахха ИИ диэн вокальнай квартет тэрийбитим. Ол онтугам буоллаҕына оттон билигин Алтаҥҥа народнай ансамбль буола сылдьар. Мин ол кэннибиттэн хаалбыт үөрэнээччим, батыһааччым Баһылай Алексеевич бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буола үүннэ. Так, онон онтон 89 сыллаахха кэлэн бол хаас кэлэн бараммыт күһүн Ороуну Валерий Ноев бэйэн сааһын туолар үбүлүөйдээх сылыгар республиканскай ырыа күрэҕэ Алтаҥҥа буолар буолбута. Ону этиннингэ биһиги дьэ ансамбль тэринэ охсоммут, бэлэмнээммит, тиийэммит, ыллааммыт, кыттаммыт Туйаарар Туйаарар ансамбльбыт лауреат аатын ылан үөрүү-көтүү бөҕө буолан кэлбиппит. Дьэ бу Туйаара диэн тоҕо Туйаара диэн ааттаатыгыт? Хайа кыыс аатын биэрдигит? Туйаара, Туйаарар диэн оттон бу кыргыттар дигинэн бу кыргыттар бэйэлэрэ дигинэн туйаарар диэн күөрэгэй диэн буоллаа күөрэгэй диэн ону ти биллэрэллэригэр наар туйаара да туйаара дииллэр ол ыр букваны иһитэ хаҥарбаттар ол иһин булан дьэ туйаара да туйаара диэн булаа дьиҥинэн туйаарар диэн буолар туйаарар диэн буолар күөрэгэй күөрэгэй диэн буолуохтаах вот иннинэн ол ыллаан тойон оттон Мин ол Эргэ-Бэскэ культура кулуупка 2005 сыллаахха дылы үлэлээбитим. Онтон мин 2004 сыллаахха көрбөт буолан хаалбытым. Инньэ мин 5 сыллаахха бу оҕом кыыһым культура колледжын бүтэрбитигэр киниэхэ оттон эстафета быһыытынан туттаран уурайбытым. Дьэ, махтал буоллун, билигин дьэ биһиги ырыа истиэхпитин баҕарабыт. Баһаалыста Петр Тобороков тылыгар, Егор Нестроев, Николай Войлохов музыкатыгар, Туяра вокальнай ансамбль толоруутугар ылла «Сүрэх тапталын» диэн ырыаны баһаалыста. Күндү көрөөччүлэр биһигини кытта буоллун, үрдээх кэрэ ырыалары истиэхпит бүгүҥҥү биэриибитигэр. Ылла, ылла, тапталым. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгин Туйаара вокальный ансамбл ыалдьыттыыр бүгүн биһиги студиябытыгар. Билигин бу кинилэр толорууларыгар Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Иван Никитич Корякин Уйбаан Бөтүүнүскэй тылыгар Анатолий Слепцов мелодиятыгар Улуу Кыайыы туһунан баллада диэн ырыаҕа клип көрдүбүт, иһиттибит. Бу клип тахсарыгар үлэлээбит, уһуллубут уонна көстүбүт ыалдьыттары кытта билигин билсиэхпит. Бастатан туран, Анна Семеновна Васильеваны ааттыахпын баҕарабын. Хомойуох иһин бүгүн бу биэриигэ кэлиэхтээх киһи кэлбэтэ. Кини бу эмиэ клипка үлэлэспит, биир идэлээхпит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Чурапчы улууһун Маарыкчаан студия салайааччыта. Онон бу күөх экран нөҥүө биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Салгыы билсэбит Александр Эрнстович Шадрин видеограф, Надежда Николаевна Елисеева, Михаил Михайлович Елисеевтэр дьиэ кэргэттэрэ Амма улууһун Сэргэ Бэс нэһилиэгин олохтоохторо. Видеоҕа дьэ уһуллубут дьоннорбут олороллор. Александр дьэ бу устар кэм төһө бириэмэни ылбытай дьэ хайдах үлэлээтигит баһаалыста? Бастакынан үтүө күнүнэн Анна Семенова миэхэ эппитэ кыайыы туһунан видеоклип устабыт диэбит онно мин була хэп устуохха диэбит онно лак ханнык дойдуга диир буолла Амма улууһа диэбиттэ диэбитэ онно Аммаҕа бааммыт Аммаҕа атын иһингэ бардахпа мин нобот творческий подходум үрдүк буолар бэйэм дойдуттаах дьаххот киһи фантазията быдан элбэх буолар ол иһин мин оннукка быдан бэлэммэтим техника өттүнэн хаһан баар бэлэммин цифровой банныгы техника болан киһи улахан бэлэмниниитэ да оһох кинопленка буолбатах буоллаа дии ол өттүгэр чэ сүрдүк ааста ата именно уһулуу ПГЦ была төрт хигге буолбута амма иккитэ амма үскэ уонна памятникка уонна бис айылыкка үлэһиттэр бары энтузиаст этилэр бастыган онно этиэхпин баҕарабын Мин эмиэ энтузиазмын, аты иһинки бардахпына творческий подходум үрдүк буолан, биир күнүнэн олох бүтэрбиппит уһуламмыт. Биир күнүнэн. Биир күнүнэн. Именно били клипка именно ПГС-ха сүбэ без быгаһына или отут быгаһыналар эбит, съемка съемка оннук эбит. Ол то каттан же монтаж. Мен аба о монтаж эме Амма улуһатын айылхатын аха шөй эбит. Ол иһин мин олох Хадо фантазия онну улаата түһэ курдук ону момеҥҥа. Сөп дьэ махтал буоллун. Дьэ дьиэ кэргэттэр баһаалыста Надежда дьэ клипка холлубуккут дии Михаиллыын. Аха эһиги санааҕытыгар дьэ туох туора саҥа сүүрээн иһи олоххутугар киирдэҕэ дии. Баһаалыста бэйэҕит санааҕытын көрөөччүлэргитигэр. Үтүө күнүнэн мин олох хаһан даҕаны сынаан тахсыбатах киһибин. Уонна клипка сразу эппиттэрэ сразу сөбүлэспитим. Уонна ити, ити биһи сайылыктаахпыт, онно ити балаҕаннаахпыт, онно уһуллубут ити. Ээ, бэйэҕит дьиэҕит уруоккутугар. Ааха, бэйэбит дьиэбит уруокпутугар. Ону улахан уолум ити үсүрүн оруолга оонньообута. Илья диэн кэргэннээх, үс оҕолоох, господин оскуола үлэлиир. Онтон туох Уонна наһаа долгуйдум, онно бырастыгынан. Онтон уһулларгытыгар хин долгуйтуулаах ту? Долгутуута хуох этэ. Бэйэҕэ дьиэҕэ туоппут буолан. Бэйэбэ дьиэбит туоппут буолан олох. Илиигэ татахпыт. Илиибит атахпыт барбыта. Барбыта. Дьэрэ Михаилтан боллаҕына дьэ эмиэ бэйэҥ санааҕын көрөөччүлэргэр эмиэ билиһиннэр эрэ. Хайдах уһулуннугут, хайдах үлэлээтигит? Дьэ, бастатан туран дорооболорун Уонна бу Хэнгэ Бэстэргэ биир дойдулаахтарбар уонна үөлээннэхпэр тэрбэр улахан истинэҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Уоннаттан бу дии уһуллуута кырдьык бастаан олохто баардылаабата курдук этибит, онтон ити биидьийэбитин Сүрдээх суолталаах клип суолталаах клип эбит. Дии санаатым ити кэнники. Оттон бастаан усталларыгар били Уруккаттан оҕо эрдэхпиттэн диэххэ бу сыана айын элбэхтик оонньообут, сыаҥкаларга оонньообут буоламмын улаханнык баадылаабатаҕым. А так бу оруолу биэрэҕин диэбититтэн биэрэ санаабыт курдук. Санаабытынан да кырдьык да биэрбиппин курдук. Ыарышпатах буоллаа дии. Оттон эйигин дьэ дэгиттэ талааннаах киһи дииллэр. Аха, онно буоллаҕына кылгастык дьэ бэйэҥ туһунан кэпсээ эрэ. Тэбэм туспуна кэпсиирэ буоллахым манна диэн эттэҕиттэн оннук-маннык үөрэҕим суох. Арай ол первый кылаастан истиих. Истиҕэбитин читает истиих диэн таһаалаан первый класстан онус класска дылы оскуола гынатыттан хоһоон ааҕан ырыаллаан үҥкүүлээн уонна ансамбл туох барыта туохпутунан ааһар этэ уонна мин оҕо дьоммун гармошкалаах этим баяннаах этим онно оччолорго любителлэр этибит биһи оскуолаҕа ити сэттис ахсыс тохсус онус кылаастарга баян куруһугар үөрэнэммит ким баяҥҥа ким тугу ыллыыр да барытын тыаһата сылдьар оҕолор этибит Эти кирдик ыллаан туойан аны ол болугуга күтүөт түү тиийбиппэр Майрот Александрович Наговицын Майрот дьэ бу мин үөлээннээҕим оҕото ырыам аҕай оҕото ыллыы буолуохтаахын илии сыанаҕа таһааран ыллатан ол сылдьан сэттэ сыл хуорга ыллаан Уонна бэйэм дайаакка уолам отто соло буолбат этим. Уонна ол дьэ репетиция сылдьабын бэттэх чугас бөбүөктэ киһим баран кэнсиэрдэгэ кыттабыт. Сөп. Дьэ, махтал буоллун дьэ бу дьиэ кэргэнинэн ыалы биир клипка суолталаах баа клипка уһуллубукката эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Эдэр киһиэхэ эмиэ Александрга ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһиги ырыа истибит күндү көрөөччүлэр. Туйаара вокальнай ансамбл толоруутугар Катюша диэн ырыаны истэбит. Онтон кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Дьэрэ, баһаалыста. Саҕалаатыбыт. көрөөччүлэр! Үрдэх долгутуулаах түгэн буолла. Билигин бу төрдүс блогу саҕалыырбытыгар биһиги Катюша ырыанан саҕалаатыбыт. Онтон үһүс блогу түмүктүүрбүтүгэр биһиги Степан Тимофеев тылыгар, Адольф Даувальтер музыкатыгар, Туйаара вокальнай ансамбл толоруутугар «Мин ийэм» диэн ырыаны истибиппит. Махтал буоллун! Дьэ кэпсэтиибитин салгыыбыт. Мин кытта Устинья Ивановна Конникова ансамбл кыттыылааҕа Сэргэ Бэс нэһилиэгин библиотекара Саха Республикатын культуратын туйгуна. Уонна Сардана Анатольевна олорор. Кэпсэтиибитигэр буоллаҕына, мин эйиттэн ыйытыахпын баҕарым бу видеоклип кыайыыга аналлаах. Көрдүбүтчи. Онно бу эһиги дойдугут, колхоз кэминээҕи игин кэм көһүннэ ди. Дьэ баһаалыста бу манна үчүгэйдик сиһили кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн бастатан туран мин бу хаамайтон аан дойдугуну барытын аймаабыт бу хааннаах сэрии хаһан да хатыламатын диэн баҕарабын. Онтон биһи бу килииппитин буоллаҕына Маяк холкуостан сэриигэ барбыттарга анаабыппыт. Бу бэйэтэ үрдээх үчүгэй үлэлээн олорбут холкуос этэ. Тоҕус сүүчэкэ сылгы ынах сүөһүлэрдээх, элбэх ыччаттардаах. Онтон баҕа дойду сэриитэ хаалына төрдүн биир сыллаахха тоҕус киһини сэриигэ илдьэ бараллар. Олортон биир да киһи эргиллибэтэҕэ. Онтон бу кэнниттэн тоҕуон иккигэ эмиэ ыччаттара бу 13 киһи бараллар. Ити курдук оттон бу Маяк холкуос эстэр суолга барбыта. Эстибитэ, эстэн туохха хомурсуннаан, бастакы чакырынан, уну холкаччынан тархаспыттара бу ийэлэ кэргэттэрэ, оҕолоро буоллаҕа дии. Онон бу маякка турар ити сэргэ именно бу кинилэргэ анаммыта буоллаҕа дии. Кинилэр туохтара хаһан даҕаны ааттара сүппэтин, өлбөөдүйбэтин диэн туран уонна бу ыччат кэлэр кэлиэнэ эмиэ ыччат маны барытын биллин диэн туроруллубута. Ото бу манна аамастан идеяны киллэрбитинэн буолар биһиги бу кыраебыппит. Билигин бар Петр Михайлович Павлов. Кини идея киллэрэн бу билис турбута манна 33 киһи буойун аата хоруллан турар. Ону тэҥинэн була оччолорго эмиэ 95 сыллаах дараха үлэлээн олорбут оттон сельсовет председателэ нелер буоллаҕа дии. Ким билин школа директорына Сулкачыга үлэлиир Алексей Ильич Никифоров этэ буоллаҕа дии. Онон бу обелиск үрдээх улахан суолталаах бартар келбэтэ дьоннорунан онон биһиги кинини хаһан да чиэстиэхтээхпит. Кыайыы күнүгэр биһиги хайаан даҕаны манна аҕаламмыт туох лента уурабыт, хайаан даҕаны биһи тоҕолорбут манна кэлэ бара көрө истэ сылдьаллар. Ол иһин бу биһиги ола бу килиэппитин ииминнэ бу сэргэ обелискаан атахпыт дии, бэлиэҕин атахпыт дии. Бу манна буоллаҕына оттон туруоралларыгар бу биэһин сылыр кыайыы биэһин сылыгар туруоруллубута. Ол онно уонна Хоморсуҥҥа олоротум кыайыы кыттыылааҕа бэйэтэ кэлэн кыттыыны ылбыта. Трифонов Егор Михайлович иккис диэн уонна буоллаҕына бу манна эмиэ барбыт ийэтэ аҕата барбыт эмиэ Спартак Гаврильевич Кузьмин кэлэн кыттыбыта. Хөп ону уонна биһи бэйэбит булкаччыбыт олохтооҕо Хемен Иннокентьевич Константинов. Онтон мин этиэм этэ бу киһи бу наһаа улахан сэрии буолан аастаҕа дии. Онон буланы бу 75 сылы бэлиэтиир битигэр биһиги оттон долгуйан тураммыт уонна бу килииппитин Наһаа үчүгэй үлэни таһаардыгыт. Аха, ону бу Харгана Анатольевна ныгын иккиэн сөбүлэспиппит аҕай бастаан. Онно дьэ именно кыйы күнүгэр таһаарар кыйы күнүгэр таһаардахпына олох хеттон бес сыла таһаардахпына наһаа үчүгэй буолбут диэммит олох. Онон наһаа үчүгэй табыллыбытыгар наһаа үөрэбин тоойахына бу кыттыбыт дьоннор Михаил Михайлович уонна бу ким Надежда Николаевна уруккуттан бу бэйэлэрэ драм кружокка сылдьаллар этэ. Мин бу иннинэ кулуупка илиһирдибитим буоллаҕа дьон только көстүкмүнэ кытары. Ону онно тоҕуһун дүөккэ бу кинилэр дьэ миэхэҕэ дьэ өйдөөх улахан артыыстарым библиотека иһинэн Алевтина Брониславовна тэрийбит туга баар этэ. Ыллык диэн драм кружога. Аха. Онон дьэ онно ити барыта кыттыбыт буоланнар сүрдээх эддэттим аны туохтаах буоланнар мин санаабар төһө да сааһырбыттарын иһин үчүгэй оонньоотулар. Аха, махтал буоллун. Сардана Анатольевна түмүккэр этиэҥининэ ити эн олох атын идэлээх киһи бу 2005 сылтан ди үлэлиһирдьэҕин онно 15 сыл буолла ди. Культура үөрэхтээхпин. Кынан баран ити хоровой үөрэҕим суох. Дигинэ оло үөрэххэ киирэрбэр ото бэйэм хоровойга баҕарар этим. Бэйэм ыллыырбын сөбүлүүбүн, онуттан дьону ыллатыахпын эмиэ. Аҕам туйаҕын хатаран диэбит кырлы эмиэ дьону ыллатарбын иин сөбүлүүбүн. Онута хоровойга киирээри гыммытым туолан хаалбыт этэ хомойуох иһин, ол иһин режиссер киэнигэр киирбитим колледжы, онтон кэнники үрдэтинэммин Арктическай институтка менеджмент киэнин түмүктээбитим. Онтон билин дааны хоровой үрэҕим суох. Туһалыыр, оттон билигин былаана ансамблбытын былаана бу түгэнинэн туһанаммыт эмиэ эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Биһи эдэр хоровик кыстаахпыт, эмиэ саҥа үөрэҕин хоровой үөрэҕи бүтэрбит. Александрова Лена биһини бэлэмниир. Бэйэм били туохтаабат үс куолас киһин хатаан араарбаппын, икки эрэ куоласка, ону Ленаны көмөлөһүннэрэммит ырыаларбытын ыллыы сылдьабыт билигин. Онон түгэнинэн туһанан махталбытын тиэрдэбит Ленаҕа диэххэ. Дьэ сөп, махтал буоллун дьэ. Амма курдук эрэ айылҕалаах дойдуттан кэлэн биһиги студиябытыгар дьыптаабыккытыгар эһиэхэ улахан эҕэрдэ буоллун. Сүрдээх махтанабын. Амма халгына тиийэн кэллэ. Аммаларга барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун уонна билигин ааспыт кэм ахтылҕана. Афанасий Кузьмин мелодиятыгар Туяра дьахталлар вокальный ансамбль толоруутугар Төрөөбүт алааспар диэн ырыаны истиэхпит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри барыта этэҥҥэ эрэ буоллун.